Hay personas que vienen a Estados Unidos con algún tipo de visa y después de quedarse tiempo les da un poco de miedo hacer un proceso para poder recibir la residencia por el tiempo que han estado aquí sin permiso. Que aún si están fuera de estatus y si entraron legalmente y ahora ya tienen hijos o cónyuges ciudadanos americanos, pueden arreglar sus papeles. Si tú crees que calificas para este tipo de proceso, llámame, no esperes más.